sus. Oh, mama. Nag-tour na sad mi guys. Sunday tour. Ah, yeah. Okay. Dana, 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 dito. Tara guys, nakakuha ko guys og imuon man kuno kunig jam kuno company pumpa sa kumbana. Dagan kay ani diri sa kuan kakahuyan. Kuha ka. Da ay slowly but surely. Agoy. Ay san. Oy. Muni gusto sa kumbana ila sa kakahuyan juga isulod. Laag pa mo. Ay. Asa naman to? Kumbana to kalayo na. Huwag tangtaan ni da. Okay. First time pa na ako naka-ari diri. Tara, nakita na nako. Tara. Ay, san. Ay, dagang makuan diri. Hay. Uy, naisapa. Naay sapa diri guys. Daray daghan na diri. Kuno ito to biro eh. La. Asa man akong bana. Nawa man akong bana oy. Doreen, where never brings it, Lord, to the cross there, down. Uy, daghan na guys. Daghan na. Tutubi. Daghan na guys. Ako ning kuhaon. Ako ning kuhaon. Magkuan. Sayang lang uy. Wa ko gadala og plastic da. Sayang lang. Dili ko gadala plastic daghan day kaysa nandiri di ay. First time pa magbudak kong ari diri ko. Wow, daghan na day uy. Uy, kadaghan sa kon. Uy, daghan na. Daghan na guys. First time pa na kong ari diri. Daghan. Kuhan diri. Beer. Ay. Yami kang guderner. Ay. Ito na mi. Naisapa. Sapa. Na. Kasapaan. La. Kinigid akong banaw. Maghuwat man ni siya nako. Kadumdum naman ko nakita na kong karsada. Una pala na siya. Nakita na kong karsada. Ayaw na ko huwata. Kaya dili na ko masaag. Ubay na akong nakuha guys. Tara ako lang ni siyang tigumon. Next time balik na ako magdana ko og plastic. Para makahimo ko og jam. Tara, nanas kalsada. Abot na mi.
Sa gasoline station. Mao ni among gasoline station diri sa Bomlo gasoline station. Bye bye guys.